Kilakna bung 22. Hinna tui lui, huan hinna tui siang luanna lui a hon ensak a, huai lui bel kristal bang a siang, Pathian leh Belamnou laltutphah apan hong luangkhia ahi. Huai a kong zing lai, a lui lang tuaktuak ah hinna singgah chi 12 nei, kha teng a gah a om a, huai singnahte namte hihdamna ding ahi. Huan hamsia himhim a om nawn ta kei dia, huai ah Pathian leh Belamnou laltutphah a om ta ding hi. A sikhaten a na a sem ding uhi. Amauten a mel a mu ding ua, a taluah ama min a om ding hi. Huan zan himhim a om nawn kei dia, khawnvak vak leh nisa vak hiam leng a poimoh nawn kei ding uh. Toupa Pathianin amau vakna a piak ding ziakin amau tangtawn tangtawnin vai a hawm ta ding uhi. Jesu hongpaina. Huan aman ka kiangah, Hiai thute a muanhuai un a dik uhi. Toupa zawlnei siangthoute Pathianin thil hong om pah mahmah dingte a sikhate kiangah musak dingin a angel a sawl hi. Ngaiin, ka hongpai pah ding. Hiai laibu a genkholhna thute zui peuhmah a hampha hi, a chi hi. Huan kei Johan hiai thilte zapa leh mupa ka hi. Huchia ka zak leh ka muh takin hiai thilte hon musakpa angel khebul ah be dingin ka puk hi. Aman ka kiangah, Hon be kei hial in, hiai laibu thute kem na unau zawlneite leh nang sikha hihpih ka hi, Pathian be zaw in, a chi hi. Aman ka kiangah, Hiai laibu a genkholhnate bilhkhum ken, a hun a nai tak ziakin. Kuapeuh mi diklouin diklouhna hih nalai henla, kuapeuh mi nin nin nalai hen, kuapeuh mi diktat diktat nalai hen, kuapeuh mi siangthou siangthou nalai hen, a chi hi. Ngaiin, ka hongpai pah ding hi. Michih a thilhih bang zel ua piak dingin ka kiangah ka kipahman a om hi. Kei Alpha leh Omega, a masapen leh a nanungpen, a bul leh a tawp ka hi. Hinna sing a hon zot theihna ding uleh khopi kongpi a a lut theihna ding ua a puan uh sawpsiangte a hampha uhi. A polam ah uite, bumhatte, mi ngaihhatte, tualthatte, milim bete leh kuapeuh zuau thu deih a zuauthu bawlte a om uhi. Kei Jesu in saptuamte adingin hiai thilte na kiang ua hon theisak dingin ka angelte ka hon sawl hi. David zung leh a suan, zingsol aksi vak ka hi, a chi hi. Kha leh mou in, Hongpai in, a chi ua, a za peuh in, Hongpai in, a chi, chi hen. Kuapeuh a ut in hinna tui a man bei in dawn hen. Thukhitna. Hiai laibu a genkholhna thute za peuh kiangah ka theisak hi. Mi kuapeuh in hiai thute a behlap leh Pathianin ama tungah hiai laibu a kigelh gawtnate a behlap ding hi. Huan kuapeuh hiai genkholhna laibu a thute lakmang a neih leh Pathianin a tan dingin hiai laibu a kigelh hinna sing leh khopi siangthou akipan a lamang ding hi. Hiai thilte theisakpan, Ahi, ka hongpai pah ding hi, a chi hi. Amen. Hongpai in, Toupa Jesu. Toupa Jesu hehpihna noute tengteng tungah om hen. Amen.